Hola amigos, hoy vamos a aprender la letra C. Escucha las sílabas y repite. K, C, Si, Co, Q. ¿Escuchan? Como la E y la I suena S, como C y Si. Es que son sílabas que suenan S. Las otras, K, Ko, Q, suenan diferente. Vamos a hacer ahora a enfocarnos en las sílabas C y Si. Como C de cepillo, Si de cisne, cebolla, cebolla, ceniza, ceniza, cemento, cemento, cisne, cisne, cielo, cielo, calcetín, calcetín, cocina, cocina, ciego, ciego, circo, circo, cinta, cinta. Y las oraciones. El cisne, cisne, nada, nada. En el lago, lago. Cerca, cerca de la cebolla, cebolla. El cisne nada en el lago cerca de la cebolla. El cisne nada en el lago cerca de la cebolla. Adiós, amigos.